Hi, Victor! Victor, baka din na Victor. Nasiring ka, maghahakot kita lubi, Victor. Di na ako yan na Victor, naghahakot lang kan tatay ko an Victor. Pinuro Victor, baka din na Victor. Sige na Victor. Maram ka Victor na babae ako. Mahusay pagod ako Victor, yan ang ipapahakot ni mong lubi. Sige ka Victor, makadi ka Victor, buligan mo ako Victor. Baka din na Victor. Victor, paka din agad Victor. Sige na agad Victor. Puligin agad ako Victor. Victor, paka din na Victor. Puligin ako Victor. Victor. Aray Victor. Aray Victor. Mabugat mo man Victor. Aray Victor. Aray Victor. Aray Victor. Aray. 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 Victor, kaluuwi ka na ako, Victor. Aray. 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 Magmamakuri man ako sa Victor. Aray, Victor. Baka din na, Victor. Kaluuwi ako, Victor. Aray. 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 Aray, Victor. Aray. Victor, nasa maski ko kandaan. Sumucho ka, Victor, ha? Kasi ka baka di ka, Victor. Di ka naluluya ako, Victor, ha? Victor. Victor, baka din. Mausay mo na ako, Victor, yan na, Victor. Tapos susugad mo ako, Victor, ha? Paray ka, Victor, bataasan, Victor. Susumat ko talaga yung kanan. Patasakit, Victor, yan, tak, inaawat, tinataksubong, Victor. Kabubugatan, lobi, Victor. Nasaring ka nga ni Victor, magbakot ka, lobi, Victor, ha? Nagsala ka pa kung kananay, Victor, ha? Victor,